注意ください。今日も JR 西日本をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は環状線外回り京橋、鶴橋、天王寺方面行きです。This is the Osaka Loop Line train to Kyobashi, Tsuruhashi, and Tennoji. まもなく天満に着きます。お出口は右側です。地下鉄線はお乗り換えです。We will soon be arriving at Tenma, station number O10. The doors on the right side will open. Please change here for the subway line. 天王寺に着きます。お出口は右側です。大和路線、阪和線、関西空港線、近鉄線、地下鉄線、関西線はお乗り換えです。ドアから手を離してお待ちください。We will soon be arriving at Tennoji, station number O01. The doors on the right side will open. Please change here for the Yamatoji, Hanwa, Kansai Airport, Kintetsu, Subway, and Hankai lines. Please keep your hands away from the doors. Thank you. 14番乗り場に到着の電車は普通西九条大阪方面行きです。ドアが閉まります。ご注意ください。